Jewe nitwa Habyarimana Frederic, benshi bazi ku izina rya Misago. Nije mpagarariye abadandaza ba hano mu ntara y'Ingozi. Icatumye bashavura bose barakibona, igipande gitoyi c'isoko cahiye, ibintu birasha biratokombera. Rero bamwe muri abo bagize ishavu n'agahinda kubera ivyabo bigiye mu mwanya mutoyi ataco bagize. Ego, ibintu vyinshi vyononekaye. Rwari uruhande badandaza ibintu vy'inyubako, ni ukuvuga amarangi, imisumenu, vyinshi bijanye n'ukubaka. Ego, ico kibanza nico cababaye cane kurusha ahandi. Biragaragara neza yuko atari yose yoba yari muri assurance, ahubwo boba ari na bake baba bari bamaze kuba bamenye assurance ico arico. Ariko nka twebwe nk'indongozi, intwaro, twe tubaserukira, turagerageza kwama twakivuze, kuko bigoye gusezerana na accident ko umudandaza uwo ari we wese yokwama yashize ibintu vyiwe muri assurance. Ubu hoho rero si ukwigishwa, nibaza ko ico tubonye turakibonye, tugiye kubigira umugigwa atagisivya, inzu ku nzu, umuntu wese ivyo azoba afise, biba vyinshi biba bike, abishire muri assurance, kuko turavye ibigiye muri ino minota mikeyi n'amahera menshi, kandi ntawe bashobora kugira ico bashobora kubaza ngo babafashe. Na kare n'amahera bakoresha menshi n'ama crédits y'amabanki. Ico twobabwira nuko bokwitaho ama assurance, kandi muri uno mwanya nyene intwaro batumenyesheje yuko tuca tuva ngaha tugana ku kibuga ca stade kugira batugirishe inama y'ibigiye guhinduka, kugira ntihazagire umuntu atangara yumvise amategeko abaye ayandi. Ico dusaba leta, tuyisaba vyinshi, turayisaba nayo nyene kudufasha kwigisha abadandaza kugira bamenye yuko ibintu bifise bitari muri assurance ataco uba ufise. Na kare amahera burya saa y'umuntu n'ay'igihugu. Ikigira kabiri, turasaba yuko leta yodufasha hamwe n'intwaro, kizimyamwoto ikama ngaha hafi y'isoko, kuko murabona umuriro ntuja inama. Hamwe bishitse yoba hafi ikagira ico ifashije, kuko turamaze kubona akamaro imaze. Mugabo gusa nuko ngaha ku isoko nkuru y'Ingozi haheze igihe kinini tutayibona. Turiko rero turasaba badufashe, kuko intara nyinshi zisumira ngaha. Mwanabivuze na mwebwe ko ari isoko igira gatatu mu gihugu. Murumva ko hashitse izo ngorane tugakoresha amaboko ataco twokwimarira.